Мшыбзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара «Оперативтә ҳәаа». Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа аминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы оперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Октиабр 16 рзы Аԥсны атәылауаа асистема «Наган» иаҵанакуа напылаҟаҵара аревольверқәа ҩба рымхан. Оперативтә информациа агәаҭараан, Наӡаӡе лыхьӡ зху амҩаду аҟны амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит Аҟәа инхо 1982 шықәса рзы ииз Василенко Роман Александр-иԥа. Уи гәаҭараан идырбалеит «Наган» асистема иатәу аревольвери иара иаго патронақәа аабеи, иара убасгьы ишьақәыргылам акалибр иаҵанакуа 25 патрона. Имҩаԥгаз аҭҵаара иаанарԥшит аревольвер шнапылаҟаҵароу, аха иԥшааз апатронақәеи иареи ахысразы еиқәшәо бџьарны ишыҟоу. Атәылауаҩ Василенко аамҭала ауаҩы иԥхьакырҭахь днагоуп. Иара убри аҽны аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Гәлиа ихьӡ зху амҩаду аҟны иааныркылеит Гинаба Ҭемыр Зураб-иԥа зыԥсхы икыз автомашьына «Тойота». Амашьына агәаҭараан аҩныҵҟа амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит аревольвери апатронақәеи, иара убасгьы излахысхьаз 9 миллиметрак иҟоу агильзақәа ҩба. Абџьар аҭҵаарахь инашьҭын, уа егьшьақәыргылан уи ахысразы ишеиқәшәо. Арҭ афактқәа рзы аусҭҵаара шымҩаԥысуазы аинформациа шәыдаагалахоит анаҩстәи ҳҭыжьымҭақәа руак аҟны. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшразы аусбарҭеи Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәеи аҳәынҭавтоинспекциа агәаҭаратә ҭыԥ Ачгәара аҟны дааныркылеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра арра маӡаҩы, Очамчыра инхо 1979 шықәса рзы ииз Алҭеиба Альберт Ардон-иԥа. Уи иеимдараан идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар, имҩаԥгаз аҭҵаарақәа ишьақәдырӷәӷәеит уи 1,4 грамм зыкапан иҟаз метадон ҳәа изышьҭоу арҩашьыгатә маҭәашьар шакәыз. Альберт Алҭеиба аамҭала ауаҩы иԥхьакырҭахь днагоуп. Ари афакт азы аматериалқәа арратә прокуратурахь инашьҭуп. Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусеилыргаратә ҟәша Цулаиа Альберт Оҭар-иԥа иганахьала Аԥсны аҳәынҭқарра ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хаҵнаркит. Атәылауаҩ Цулаиа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшразы аусбарҭа аусзуҩцәа Гәылрыԥшь араион Бабышьра ақыҭан дааныркылеит. Уи игәаҭараан идырбалеит 20 грамм инарзынаԥшуа арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Амедицинатә ршаҳаҭра инақәыршәаны Альберт Цулаиа ихаҭагьы арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана даханы дыҟан. Уи азын иара Аҟәа ақалақь аӡбарҭа ақәҵарала 15 мшы административтә баандаҩтәра иқәҵаны аамҭала ауаҩы иԥхьакырҭахь днагоуп. Иара убас Бабышьра ақыҭан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшразы аусбарҭа аусзуҩцәа иааныркылеит автомашьына «Ауди». Уи аԥсхы икын 1976 шықәса рзы ииз Уарча ақыҭан инхо Шьакаиа Мираб Тарас-иԥа, убасгьы амашьына ҭатәан 1962 шықәса рзы ииз Арасаӡыхь ақыҭан инхо Какәба Заур Шьаика-иԥа. Автомашьына агәаҭараан аҩныҵҟа аԥхьатәи атәарҭа абжьараҟны амилициа аусзуҩцәа ирбеит ахәашьац ԥшшәы змаз амаҭәашьар згәылаз аилаҳәара. Анаҩс аҭҵаара излаанарԥшыз ала, ирбаз амаҭәашьар арҩашьыга марихуана ауп. Атәылауаа Шьакаиеи Какәбаиеи ареспубликатә наркологиатә диспансер ахь инаган амедицинатә ршаҳаҭра рхыжьразы. Уа иагьшьақәыргылан дара рҩыџьагьы арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана иаханы ишыҟаз. Уи азын дара 15 мшы административтә баандаҩтәра рықәҵан, аамҭала ауаҩы иԥхьакырҭахь инагоуп. Арҩашьыгатә маҭәашьар амхра афакт азы аусеилыргара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵааратә ҟәша. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшааратә ҟәша ҳазҭоу ашықәс октиабр 16 рзы аҭыԥ змаз аӷьычразы зхаҭара шьақәыргылам иганахьала ашьаус хаҵнаркит ашьаустә закәанеидкыла аԥшьбатәи ахәҭа, пункт Б, 155-тәи ахәҭаҷ ала, хыԥхьаӡара рацәала атәым мазара аӷьычразы. Ари ацәгьоура аҭыԥ аман Цандрыԥшь аҳаблаҿы аԥшәмацәа аҩны ианыҟамыз иақәыршәаны. Анаҩс ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа игәҩаракны даанкылан Тольятти ақалақь аҟны инхо, 1993 шықәса рзы ииз аԥшәмацәа рыҟамзараан аҩны иахылаԥшуаз Акопиан Андреи Карен-иԥа. Акопиан Андреи иганахьала имҩаԥгаз ашьаусҭҵаара ианарԥшит иара аӷьычра ҭыԥ амазшәа ҟаҵаны, аноутбук, атиунер, адокументқәа, 2 миллионки 700 нызқь мааҭ аԥара изҭаз асеифи ӡаны игеит. Андреи Акопиан иҟаиҵаз ацәгьоуразы иҿы иқәшаҳаҭхеит, уи аамҭала уи аанкыларҭахь днагоуп, аусҭҵаара мҩаԥысуеит. Амазара аӡара иаҵанакуа даҽа цәгьоурак аарԥшын Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа рыбзоурала. Ҳазҭоу ашықәс октиабр 14 рзы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭа даадҵаалеит Гәдоуҭа араион Аҭҳара ақыҭан инхо аԥҳәыс. Уи адырра ҟалҵеит Гагра ақалақь ареспубликатә хәышәтәырҭаҟны лусуратә уадаҟынтә ишырӡаз 2500 мааҭ аԥара. Имҩаԥгаз оперативтә ԥшааратә усқәа ирыбзоураны даанкылан ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа зыгәҩара ркыз Аҟәа инхо 1961 шықәса рзы ииз Каракезов Владимир Омер-иԥа. Уи ииуз ацәгьоуразы иҿы иқәшаҳаҭхеит. Владимир Каракезов аамҭала ауаҩы иԥхьакырҭахь днагоуп. Уи иганахьала Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаус хацнаркит. Атәылауаҩ Каракезов уаанӡагьы ас еиԥш ацәгьоурақәа рзы изныкымкәан ашьаус дақәдыршәахьеит. Октиабр 16 Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан 16 сааҭи 30 минуҭи рзы аишьцәа Езыгәбаиаа рыхьӡ зху амҩала ицоз автомашьына Мицубиси аԥсҟы зкыз арныҟәцаҩ амҩа хада дыхҟьаны ҩыџьа ашьаҟауаа дрысит. Амҩа-транспорттә машәыр иахҟьаны Лугансктәи аобласт ақалақь Антрацит аҟны инхоз 1985 шықәса рзы ииз ани 2008 шықәса рзы ииз лыԥеи ироуз ахәрақәа ирыхҟьаны аҭыԥ аҟны рыԥсҭазаара иалҵит. Иара убасгьы автомашьына Мицубиси иҭатәаз хҩык еиуеиԥшым ахәрақәа зауз Аҟәа ареспубликатә хәышәтәырҭахь инаган. Автомашьына аԥсҟы зкыз, 1996 шықәса рзы ииз, Аҟәа инхо Воуба Тимур Аслан-иԥа анаркологиатә диспансер ахь днаган амедицинатә ршаҳаҭра еихыжьразы, уа иагьшьақәыргылан иара арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана даханы дшыҟаз. Атәылауаҩ Воуба даанкылоуп, уи иганахьала иҟаиҵаз ацәгьоуразы иахьырхәышьа азҵаара аӡбара иаҿуп. Аҟәа араион ашьаусеилыргаратә гәыԥ Воуба Тимур Руслан-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит, ашьаустә закәанеидкыла афбатәи ахәҭа, 263-тәи ахәҭаҷ ала. Уи иаҵанакуеит амҩатә ԥҟарақәа реилагара, насгьы арҩашьыга идкыланы амашьына рныҟәцара иахҟьаны ҩыџьа мамзаргьы инареиҳаны ауаа рыԥсҭазаара ралхра. Ари ашьаустә закәанеидкыла иазыԥхьагәанаҭоит ацәгьоура ҟазҵаз 10-12 шықәса ахақәиҭра иалхәдаареи, насгьы хышықәса инарзынаԥшуа атранспорт аныҟәцаразы азин имхреи. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аара ирыду, изыхәҭоу аӡбарҭақәа ишьақәдыргылоит, аусӡбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз административтә зинеилыргарақәа рзы аинформациа. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа, ауаажәлар ршәарҭадара аԥҵаразы азин мчы змоу амилициа аусзуҩцәа апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан ашәарыцара аԥҟарақәа реилагара афакт аадырԥшит. Урҭ Цандрыԥшь аҳаблан инхо ашәарыцара аан зхархәара азин иҟам амаҭәарқәа рымырхит. Ацәгьауцәа рганахьала административтә ԥкаанҵақәа иҩны аекологиатә маҵзурахь инашьҭын. Гәдоуҭа араион аҟны ареидқәа рымҩаԥгараан амилициа араион ҟәша аусзуҩцәа арҩашьыгатә маҭәашьар рыдыркылеит ҳәа гәҩарас иҟаҵаны аҷаԥшьаратә хәҭахьы инаргеит ԥшьҩык атәылауаа. Урҭ амедицинатә ршаҳаҭра ахысра мап ацәыркит. Гәдоуҭа араион аӡбарҭа ақәҵарала, ҩынтә раан ас еиԥш азин еилыргаразы 1990 шықәса рзы ииз Ақаҩба Ахра Герман-иԥеи, 1981 шықәса рзы ииз Ашәба Даур Анзор-иԥеи 30 мшы ҭакрала административ хьырхәра рықәҵоуп. 1985 шықәса рзы ииз Сасаниа Анзор Зураб-иԥеи, 1991 шықәса рзы ииз Габечиа Давид Риваз-иԥеи 15 мшы рықәҵаны иҭакуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа зегьы Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иатәу ауаҩы аамҭалатәи иаанкыларҭахь инагоуп. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиаразы.